Catholic school. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us all, Lord, and bless thy gift, which we are about to receive from the bounty of Jesus Christ, our Lord. Amen. The Father, Son, Holy Spirit. Happy birthday to you. Awang basa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, honey. May you live long, honey. May you live long, may you live long, may you live long, honey. Blow the candle. Amen. Yay! Kain na! Speech! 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 Wala ko sa linggo. Speech! Lagi! Walang speech. Uy, walang tao doon. Lagi di ahani! Wala akong speech. Ikaw muna Speech mo na. Oh. Thanks, thanks. Thanksgivings. Wala kasi alam mo mag-ahanda siya ngayon. Yay! O tita, kama! Go na! Go na! Sige, slice the cake. Slice the cake! Slice the cake. Let's slice that. Ay, may kutsara yun, pwede. Slice the cake! Eat the crabs! Oo, bite mo na, parang kasal. Slice the cake! Eat the crabs! Alala na! muna tapos ano, picture. Slice mo na. Alay ka sa nataguray ka. Masisira yung pangalan ko. Okay lang yan. Huwag na kainin. Tanggalin yung pangalan. Dali ng pangalan! Dali mamaya! Lagi. Sige. Pangalan. Oh, kain na kayo. Tol. Kain na, kain na! Ikaw yung pinagsudan eh! Wow. Oh, kain na! Go, go, go. Tita. Ayun, natigiti pa yung bisita. Len. Ano ba yan? Ang ganda. Gwen, gwen, kape lang. Ala din. Bay, bay, bay lang. Ala, bay, bay, kailan ba? Pasama mo. Mamaya sa amin, mamaya na lang. Ay, come. Ay, Kuha tayo ng sunod. Slapon, sunan mo, di ba? Ay, kuya. Oo. Namay kayo ng mga ala. Tay, habol ko to, habol ko. Namay kayo. Okay, I'm taking a video. Oh, kain lang kayo, mga tol. Let's slice some. Ay, na-slice sir ng kape lang. Dito na sila. Oh, kain tayo, tol. Tol, insan mo na. Insan mo na. Ayun na. Tol, ano pangalan mo, tol? Sombra. Ikaw, pare. Ano pangalan mo, pare? Kuya ako naman. Ikaw? Sige. Sino ka? Malo. Malo. Uy, maluwang. Ayun ka na. Maluwang. Tumatawag sa akin ng prima, ano? Primaluwang. Ay, maluwang. Maluwang. Uy, tita. Hello, birthday ko, Yan. birthday ko. Tay. Ano, kain na. Hindi ka na ate. Hiya-hiya pa Kain na, kasi. kain. Sige. Kain na, kain na. Sige. Kain lang. Mga walang hiya. Turin nyo lang para mabahan nyo ba? Oo, ba? Ano? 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 Sabi niya, ituloy niyo na to. Parang bahay niyo to. Ano yan? Paano yan? Beer, stop na to.